mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas kita mengketi pekan penatalayanen wari si peteluken enda, tetap kita ngataken bujur man Tuhan, i bas perkuah ateNa si banci denga sialoken, mari radu ras ka tole si renungken Kata Dibata si menjadi bahan renungen i bas wari si peteluken enda. Sope ipeseh kami si pindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas keleng ras lias ateNdu, ras tetap mindo kal kami man baNdu. Ajari kami, Tuhan, mampuken kami nuriken kebenaren KataNdu, ras i bas kami ngangkai KataNdu e, ipengasupNdu kami kerina. Endam pengarapen ras pertoton kami man baNdu, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas wari si peteluken enda, mari sioge Kitap Yesaya 58 ayat 6 seh ku bas ayat 12. Ibenaken kami ngogesa. Enda kap puasa si ngena ateKu. Osarilah rante pengiket janah agui baban kinilabujuren, janah bebaskenlah kalak si idedehndu. Raskenlah panganndu ras kalak si kelehen, janah berelah kalak musil si la lit rumahna kesilang i bas rumahndu. Berelah uis man kalak si la lit uisna, janah ola itulakndu kade-kadendu si mindo penampat. Adi bage perbahanenndu, ersinalsal me lias ateKu i babondu bali ras matawari erpagi-pagi, janah luka-lukandu lampas malem. Aku tetap rembak ras kam lako engkelini kam, janah sinalsal kemulianKu tetap ngarak-ngarak kam. Adi ertoto kam, Kudengkehken pertotonndu, janah adi erlebuh kam, minter Kualoi. Ola nai dedehndu kalak, ola nai kam megombang, janah ola nai belaskenndu kata si la tuhu kerna kalak. Adi iberendu nakan man kalak si kelihen, janah isampatindu kalak si lit i bas kesusahen, adi bage kegelapen si lit i sekelewetndu salih jadi terang seri ras ciger wari. Aku tetap negu-negu kam dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah. Kai si nai enggo runtuh, ipajekken bangsandu ka mulihi i babo palas si nuria. Terberita me kam pagi jadi si mpekena mulihi benteng-benteng e, dingen ngumban rumah si enggo runtuh. Cibarendam Kata Dibata si menjadi pengogen i bas renungenta wari si peteluken enda. Janah sebagai tema man banta i bas wari si peteluken enda emkapen tetap megegeh ras mejuah-juah. Mejuah-juah man bandu kam kerina. Tentuna kata mejuah-juah enda sada kata si rusur kal sibelasken. Tapi amin pe rusur sibelasken, ula sempat kalak si melasken mejuah-juah, ia pe la mejuah-juah. Jadi adi mejuah-juah ninta man kalak, leben sikataken man dirita mejuah-juah. Adi syalom ninta man kalak, leben sikataken man dirita syalom. Adi megegeh kam ninta man kalak, leben sikataken man dirita, kita pe harus megegeh. Enda harus menjadi orat nggeluh man banta, gelah kegeluhenta payo i adep-adepen Tuhan, ras si ibelasken kita e pe kita enggo ngenanamisa. Sada hal si kin enda si mengingatkan kita kerna kata enda. Kerna kata-kata megegeh, kerna kata-kata mejuah-juah bagi kata temanta enda ndai. Endam sada berita si ipeseh kerna perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin man bangsaNa, si maba kejuah-juahen ras si mereken gegeh man bangsa si ikelengi Tuhan. Enda me si iberitaken erpalasken Kitap Jesaya 58, bage pe si menjadi pengogenta i bas Kitap 1 Tesalonika pasal 2 ayat 7 seh ku bas ayat 12. Terdauhen kekelengen ni Tuhan mari sinen, si menjadi pesan-pesan ntah pe poin-poin penting si banci menjadi renungenta i bas wari si peteluken enda. Sada hal lebe si idah, adi sinen i bas tema umum i bas kita ngelakoken Pekan Penatalayanenta, erberita si meriah arah tinepa. Enda mengingatkan kita bagi kai si ituriken i bas 1 Tesalonika pasal 2 enda, teridah i jenda uga Paulus ras teman-temanna. Erberita si meriah ia arah perbahanen-perbahanen kegeluhenna. Erberita si meriah ia, labo enda menuntut daripada hak yang harus dia terima, tapi ia makeken talenta dan kemampuanna untuk erberita si meriah. Tentuna kita pe guna banci memaknai kata enda. Uga ka kita erberita si meriah arah tinepa Dibata? Kita enda kerina tinepa Dibata. Arah sikap kegeluhenta kita banci erberita si meriah. Sikap kegeluhen si uga nge enda, maka banci e dalinna kita erberita si meriah arah tinepa Dibata nandangi kegeluhenta enda. Sada hal lebe erpalasken kitab Yesaya pasal 58 enda. Enda ningetken kembali uga enda Yesaya mengingatkan kegeluhen bangsa Israel, i bas ia enggo mulih i bas pembuangen nari, gelah ia menata kembali kegeluhenna alu payo i adep-adepen Tuhan. Jadi sada makna si ipersingeti Yesaya i jenda emkapen uga memaknai pemahaman puasa yang benar. Sebab lit nge i je la payo maka kata enda ipersingeti Yesaya gelah dikembalikan kembali ku bas posisi dan pemahaman yang benar tentang puasa bagi bangsa Israel. Jadi sada hal enda engkai maka enda ipersingeti Yesaya? Erkite-kiteken i bas arti dan makna puasa si ilakoken bangsa enda emkapen teridah, la man, la minem, hanya formalitas mereka lakukan puasa itu, tapi tidak menyentuh sisi kehidupan mereka, tidak memperbaiki hubungan dengan sesama manusia, bage pe tidak memperbaiki hubungan dengan Allah itu sendiri. E maka Yesaya i jenda kembali enda memberikan penegasan yang benar. Pengertian puasa bukan hanya berhenti dalam tidak makan dan tidak minum. Tapi i jenda Yesaya lebih menekankan bagaimana bangsa ini bisa menguasai diri mereka dan bisa melakukan penyangkalan terhadap keinginan dan tuntutan duniawi yang bisa menguasai hidup mereka. Penguasaan diri i jenda maksud Paulus adalah bagaimana mereka membuka mata hati mereka, mata iman mereka, bagaimana mereka memakai telinga mereka dan penglihatan mereka terhadap situasi yang terjadi. Jadi bukan hanya tidak makan, tidak minum, dan melakukan puasa itu hanya formalitas, tapi tidak ada dampak yang signifikan i bas kegeluhen kalak si ngelakoken puasa. E maka i jenda sada hal si itekanken Yesaya i jenda emkapen, uga enda perbahanen si la payo sedekah enda harus kepeken iosari, iagui i bas kegeluhen bangsa enda. Bangsa ini harus bebas dari kehidupan yang berpura-pura. Bangsa ini harus bebas dari perbuatan yang tidak baik, karena mereka sudah dikembalikan oleh anugerah Allah, mereka menempati Jerusalem kembali. Mereka pulang dari pembuangan itu adalah atas kebaikan Tuhan. Jadi, bangsa enda harus nggeluh rikutken uga sura-sura Dibata. La banci bangsa enda kembali ke asal perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Tapi bangsa ini harus diperbaharui, harus ibaba, harus ibimbing dan ipersingeti. Jadi i jenda me pembebasan itu harus terjadi bagi kehidupan bangsa ini. E maka ikatakenna i jenda, adi lit kalak si kelihen, harus irasken panganndu si lit i bas kam. Adi la lit kalak inganna kesilang, harus iberendu tumpangen. Adi si la lit uisna, harus kepeken ibereken uis lako banci ipakena. Ini mungkin kalau kita bandingkan bagaimana Yesus berbicara dalam Matius pasal 25. Perbahanenndu nandangi seninandu si kitikna, berarti enggo lakokenndu e man bangKu. Jadi enda harus icidahken bangsa enda, janah ula tulakndu adi lit kade-kadendu mindo penampat man bandu. Kai gia nindu kam ngerana, uga buena, belinna, beluhna kam ngerana. Adi lit kade-kadendu si kesusahen, harus kang kita bersedia untuk nampati ia. Janah enda kerina sada rambu-rambu, sada perentah yang harus dilakukan oleh bangsa ini. Uga maka banci enda ilakoken? Intinya adalah ketika mereka berpuasa, mereka mendapatkan kekuatan dan mereka mendapatkan kinijuah-juahen i bas ngelakoken peraten Dibata. E maka siidah i bas ayat 8, adi bagenda perbahanenndu, ersinalsal me lias ate Dibata si nemani bangsa enda. Adi bagenda perbahanen Dibata e i bas ia ncidahken ngelakoken perintah e, mpekena kembali arti puasa yang sebenarnya, mau mengendalikan diri, mau peduli, mau berbuat sesuatu hal yang baik di hadapan Tuhan, berguna bagi sesama, enda salah sada pemulihan hubungan, baik ras tinepa Dibata sada ras si debanna, termasuk pemulihan hubungan dengan Tuhan. E maka i bas ayat 9 pe ikataken, "Adi ertoto kam kudengkehken." Selagi Tuhan mau mendengarkan doa kita, kai kin si man totonken melala? Uga maka aku mejuah-juah, Tuhan, uga maka aku megegeh. Ini kan doa yang sangat familiar, si rusur kal sibelasken. Tapi i bas kita mindo e, si pertama lebe harus kita melakukan kai si ikataken i bas ayat 6 ras ayat 7 enda. Ini adalah awal daripada bagaimana kita dipulihkan kembali hubungan kita. Ini adalah awal yang Tuhan berikan dan perintahkan kepada kita agar doa-doa kita juga didengarkan oleh Tuhan. E maka selanjutna ayat 10 seh ku bas ayat 12. Teridah i jenda bagaimana perbuatan Tuhan nandangi kalak si patuh ras setia. Uga perbahanen Dibata ras kepedulian Tuhan tole man kalak si setia ndalanken perintahNa. Jadi endam ulu gegeh e. Kai erbahanca kita megegeh? Ketika kita nggit denga ndalanken sura-sura Dibata. I bas kita kote ndalani kegeluhenta, gegehta ibereken Tuhan. Kai dalanna kita ndatken kejuah-juahen? Erkite-kiteken kita enda kerina anak-anak Dibata. Kita ada dalam pemeliharaan Tuhan. Di luar itu kita la megegeh. Di luar persekutuan dengan Tuhan, kita labo ndatken kejuah-juahen. E maka arah Pekan Penatalayanen wari si peteluken enda, marilah kita kembalikan kehidupan yang benar seperti bangsa Israel. Kita nggeluh i bas doni enda tidak perlu berpura-pura, tapi kita butuh kinitutusen ngikutken perentah Dibata. Kinitutusen ngikutken perentah Dibata e erbahanca kita megegeh ndalani kegeluhenta. Sebab kai dalinna kita banci la megegeh, seh kal buena. Kai dalinna kita kote, seh kal buena, ngerimrim i bas kegeluhenta kerina. Penyakit, masalah ekonomi, kesulitan-kesulitan ndarami pendahin, ras situasi si lit i bas sekelewetta e, erbahanca kita kote. Tapi Tuhan la atena kita kote. Tuhan mau kita tetap kuat. Melala pe perbeben, melala pe kendala, melala hal-hal si erbahanca kita ndatken tekanan dan kiniseran bagi Paulus ras teman-temanna. Tapi bukan berarti itu ia sirang ras Dibata. Kita pe bage. Kinirsadanta ras Dibata erbahanca kita megegeh, erbahanca mejuah-juah kita nggeluh i bas doni enda. Sebab apa yang diperintahkan oleh Tuhan ngasup kita akap Dibata ndalankenca, maka perintahkenNa man banta kerina. Ipesikap Dibata kegeluhenta, gelahna kita kerina sikap ndalani wari-wari si ibereken Dibata denga man banta kerina. Selamat mengikuti Pekan Penatalayanen wari si peteluken. Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Bujur i bas keleng ateNdu, Tuhan, sampat kami tetap guna banci ngertiken ras makeken kebenaren kataNdu. Endam pengarapen kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.